Membru Parlamentu Nasionál, Deputadu Joaquim dos Santos, konsidera Estadu ida-ne'e uza sistema sivilista, tanba ne'e sidadaun sé de'it mak bele asume kargu foun ruma, la iha kazu ruma iha tribunál. Deputadu membru Komisaun A ne'ebé trata asuntu lei no justisa ne'e hato'o asuntu ne'e liga ho nomeasaun Longuinhos Monteiro sai Diretór Jerál Servisu Nasionál Intelijénsia, SNI, husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Tuir nia, ba figura ne'ebé ninia kazu prosesu hela iha tribunál, loloos ne'e labele hetan nomeasaun ba kargu ruma, se hakarak simu knaar foun, tenke rezolve lai ninia kazu iha tribunál. Portantu, nomeasaun Longuinhos Monteiro ba pozisaun Diretór Jerál SNI ne'e bazeia ba karta despaxu ho númeru 006/GPM/9/2023 iha loron 1 fulan Setembru tinan ne'e. Antes hato'o despaxu ida-ne'e, Xefe Governu Konstituisaun da-sia hala'o uluk konsultasaun ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, molok reanúnsia bazeia ba termu 2 artigu 1. Tuir Primeiru-Ministru, nomeasaun ida-ne'e bazeia ba asaun ne'ebé Longuinhos Monteiro hatudu ona katak nia pesoál ne'ebé iha esperiénsia, kapasidade no integridade téknika profisionál ne'ebé nia iha. Ita-nia sistema ne'e, be sistema sivilista ne'e, be sidadaun ne'ebé hetan povu ou Estadu atu hala'o knaar Estadu ne'e, tenke ser iha mós obrigasaun morál i jurídiku. Problema la'ós ita iha esperiénsia de ezersísiu polítiku, méritu i siénsia, ne'e méritu ba. Tanba Estadu demokrátiku, kualkér atu polítiku, governante sira hotu ne'e tenke bazeia ba Konstituisaun. Kuandu atus polítikus ne'ebé la bazeia ba Konstituisaun ne'e, ita bolu ilísitu. Entaun, sidadaun ne'e labele hala'o knaar ilisitamente. Ne'e labele. Se iha kazu ruma iha tribunál, prosesu la'o hela, tuir loloos labele hetan nomeasaun. Tenke, ninia se kazu ne'e arkivu lai, tenke hetan lai tribunál nia akordaun katak nia livre husi problema. Nia isin-moos. Entaun, bele hetan nomeasaun ba hala'o knaar sira Estadu nian, liuliu knaar ne'ebé sensitivu ba seguransa do Estadu. Enkuantu Vise-Xefe Bankada CNRT, Deputadu Patrocínio Fernandes hateten, tribunál seidauk fó sai desizaun ruma kona-ba envolvimentu Longuinhos ba kazu ne'e, maibé lei fó dalan ba sidadaun sé de'it bele simu knaar foun iha instituisaun públiku. Ne'ebé atu lori nia ba, nia ba submete Ministériu Públiku, ba iha ne'ebé, depois ba to'o iha tribunál. Kuandu tranzita ona em julgadu iha tribunál, juís ida deside ona katak ema ne'e sala hanesan ne'e, nia hetan pena tinan hanesan ne'e, hanesan ne'e ba, ne'e mak foin konsidera katak ema ne'e iha kazu i lei bandu atu labele hola parte iha funsoens públikas sira do Estadu ne'e. Foin mai ida-ne'e. Se durante tribunál seidauk hasai desizaun ida kona-ba envolvimentu ema ne'e nian, buat hotu-hotu ne'e prezume inosensia. Presunsaun de inosensia ne'e sempre iha. Ida-ne'e maka ita bolu Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e. Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e katak buat hotu-hotu ne'e, nia rezultadu tenke mai husi desizaun legál ida. Ha'u bele akuza ema. Primeiru-Ministru rasik haruka karta despaxu ba Longuinhos Monteiro iha loron 1 fulan Setembru tinan ne'e, kona-ba asume kargu hanesan Diretór Jerál Servisu Nasionál Intelijénsia no Egas de Araújo Moniz nu'udar Adjuntu Servisu Nasionál Intelijénsia. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.